Assalamualaikum, selamat kembali. Okey, untuk menu yang seterusnya kita akan buat set of burger. Tapi sebelum kita akan start untuk dia punya main item, kita akan buat side dish dia. Ini relish, di mana onion relish ni kita akan letakkan di dalam layer kita punya beef burger nanti. Ada onion, kita ada green and red pepper bersama dengan spice sedikit. Kita akan pakai green chili. Okay, kemudian kita ada 3 types of seasoning dalam untuk flavouring. Kita ada tomato kecap, kita ada chili sauce dan LP sauce. First, kita akan masukkan menu item iaitu chop onion lah. Okay. Onion ni kalau sesuai kita akan pakai whole onion. Okay. Kalau tak ada whole onion kita boleh pakai onion besar pun boleh, tapi as a rules kita pakai whole onion lah. Kemudian kita akan masukkan chop green chilies. Okay, bagi rasa spice pedas sikit. Okay. Dan kita akan masukkan chop green pepper ataupun capsicum. Last sekali red capsicum ataupun red pepper. Okay, mixkan dulu. Okay, ada setengah orang akan buat chop dia terlampau fine. Okay, bagi chop yang terlampau fine dia akan keluarkan dia punya juice, jadi terlalu banyak watery. Jadi bila kita letakkan dalam kita punya fillet burger tu, okay, dia tak rasa dia punya flavor ataupun texture yang kita dah mix ni. Okay. Alright, first kita akan masukkan tomato kecap. Okay, untuk sweet and spice kita akan masukkan chili sauce. Okay, chili. Kemudian lastly kita akan masukkan LP sauce lah. Okay, finalize dia punya seasoning. Okay. Then taste dulu sikit. Okay, kalau rasa macam tak cukup manis daripada sos tu, akan tambah sikit. LP sauce jangan masuk dah sebab bahaya nanti dia terlampau masin. Okay. Alright, siap. Okay, jadi minyak kita dah sebati dengan